Miyazaki na? Miyazaki mo bukung thumkha. Omo chwng bukung thumkha, omo mane. Omo to damni bo bwthai hwnkhe bo ba. Chwng bono khagwi paiwi to kaham khai packing khaiwi tabuk omo je book khaikhe borok phaina kotor. Magino bukung thama khe omo khe damni. Jotono ready khe tongwi. Near block sir in the blocking with blocking. Thani bosoro jodi se nangnai kukurok mankhe nai hwnkhe thani bosoro chwng bisi waisa. Omo hai khe bisi o waini thani jaga bahai rok buphang khe to tongo oro. Chwng kwrwi. Bosoro duibar thani hwnkhe kwrwi. Chwng thikha jat no chini oro jotono. Bosoro waisa na. Oro do emne 8ta 7ta hai tongo. Oro. Hwnkhe bo varieties bo bahai dam? Aboni yago twijak kha mo tongma varieties? Ani mo hwnkhe Miyazaki hino bono. Omo khe bwswk rok phal? Mo khe kaisa 800 rok phalo. 800 phangsa na? Abo je bwthai phalma swkno, age bwthai je phal tongma swk kaino oro bo choli tongo hai da. Bwthai paini haino rok bwsa bo nangkhe bwsa bo rohoro hai. Na? Je bwthai paikhe bwsa bo panai, paina paimano oro. Paimani bisingo tabuk jodi se paite langkhai o molo bo da kaiman tabukni o season o kaite mano bo. Tabukni o season o do ha bo kisa watwi bo gwnang. Kaikhe tabuk sao kaham le no. Ang khe mano. Koita ni simi koita jora bwsa khe phaljak oroni thaichuk nung oroni chara? Chwng no emne 9ta ni hoite 5:30 porjonto. Painani phaikha khe list rok bo bahai khe oro swijak tongo na? Oro mung kaisa kaisa khe swijak tongo. Dam bo aro jaga swijak tongo. Dam bo tongo. Dam bo. Obo jodi se tabuk twlangwi kaikha khe bisi bwswk borok omoni bwthai mano? Omo khe do phainai bosoro no thaio. Bwthai do thaio, hai phano chwng khe narakya. 3 bosor ni bagwi pore narakhe onek chao ta. Bwthai prothom buphang kwtalni bwthai narakhe kai. Obo mane buphang kubuta na, nosto wngba. Buphang kisa bedek kwbang khlai narakhe belai chao ta. Bwthai kwbang. Koita ni simi koita jora oro norokni samung choli ba khlaijagwi phaljagwi tong? Chwng 9ta ni simi chwng khe do, chwng sell khaio 5:30, chwng tongo 6ta jora tongo. Sell hwnkhe 5:30 jora sell khaio. Bwswk rok salo phaljak tong tabuk obo hai bwsa? Tabuk do puila phalma ba kom no 40,000 rok, 30,000 rok. Obo hai khe phaljak tong oro na. Tongkosong lukurok obo hai khe no nogo tongtwtwi bo chara rok khlaiwi, obo chara le o jaga da khlai na nogo, alka jaga ni chara tubui toni phai oro? Mo khe tei kaisa bagano khlai tono chwng. Norok no khlai chara bo na? Jodi se tongkosong lukurok jodi se charani bagwi swrwngna rok muchung tongkha khe bo wngkha khe oro norok oro khe phuda phwrwng? Chwng phwrwngna khe bo phwrwng mano. Teibo mane khe phal tongo ta tabuk na? Tabuk khe phalwi tongo ta. Acha. Chara khe bo somoi ni simi bo somoi jora khlaijak tong? Chini mo wngkha do je chara khlaimani khe chwng obo jotono 2 bosorni, hai khe 3 bosor rok, 4 bosor hai rok. Ani pore khe phalo ta na? Abo hwnkhe tiki o? Tiki o, buphang bo belai kwrak wngo kaham. Hwnkhe tabuk je nung yago oro chikon chikon nungmani buphang chikon phano 2 bosor 3 bosor kajak. 2 bosor 3 bosor kajak chara. Nini sinimung khe? Ani sinimung Davis Debbarma. Hambai. Kok hwnkhe chwng tabuk oro o kisa jaga o se omtwi khlaikha hwnkhe, jara chini borok tongnai, para rogo tongnai, otoba kisa hachal rogo tongnai, bongni jaga tongo. Haino jaga magana khiklai lab kwrwi. Omtwi thaichuk kainwi kaitham, buphang kaibrwi kamba, omtwi rok kaikha hwnkhe ba kisa source of income o phaita. Jara sikla rok, sikla bwrwi, chwla rok tongnai rok haino gurugwi tongnai, haino berai tongnai, jara college o pori tongnai. Off time o bo kaisa kainwi chara kaino bini just source of income bo kari manta. Aboni bagwi jotono ang koyo je haino jaga rok khali rok ta tonbaidi. Baksa ba thepung kayo, baksa thaichuk kayo, baksa ba ongko kayo. Abono kai phan jonto chwng self income khlai mano. Je a kok sana muchung ang jotono. Nogo bo chakha tai phalibo mankha. Phalmari bo mankha. Hingke o jaga kaisa tabuk je oro kaisa bagan kotorma khulukmani. Khulukmani bisingtwi gana gini ni lukurok oro sep sap kisa se kam khainai mankha. Obo bobo hai rok obo kana? Obo oro je chini o bagano je kaj khlainai bo local borok no kaj khlaio. Means gana gini borok no kaj khlaio. Hingke chini oro ni je thaichuk kisa misa je wngmani abo chwng chini je bagan gana gini borok rok tongmani, nok rok tongmani, bongno chwng bagwi rok charu. Free no? Free. Means abo hwnkhe tabuk ya, means at least kisa last time o ta, last time o hwnkhe chwng bongno offer rita phaidi, na phaidi rok hwnwi. Amtwi chera rok wngthu, khonai wngthu, okra wngthu, borok phaibaio, jar jar khagwi, jar jar twlangbaio. Means abo hwnkhe kaisa din tongo je chwng amtwi kha offer rita bongno. Tei gana gini lukurok, bekar tongnai lukurok bo oro phaiwi, kam rok khaiwi, kam kisa se ajimung man tong. Income source manwi tongthai kok. Nini sinimung? Ani mung khe Dil Bahadur Chetri. Bo para kha? Oro no, Senapati para. Okay, hambai.